te pini tangli to aphan tong sekot pen press meet ki padu jalam the nang chohang pen nangli tum dak nang chitong nom the kapot media korte abang phula pe abang phido aphan choro parlo lasi nilitum nangli tum aphan ithetheni adhek Karbi Anglong aphan kema thanai nei pu kachi krong tum APHL silong kido atum lam adhek kaningje pon taso pu thak pensi nangli tum aphan lam plar aphan si nangli tum phanang hanglo lasi isi bangla henlo je APHLC 7 nangdeng latum foundation de ketalon pon hala bangke nili tum thang alam ki puduna lam ave song amhang theklo talon pon lo choklo sa laso dim long okhilogoi kiwang det pen hemprek alam dak nang kaning je posi latum bangke aning ki solo nili tum ki pudungke lakali Karbi Anglong rat atum okhilgogoi dak kaning je pen alangli ke klem kopima phula bangse chini nei pofal athe pipot ma atumi hata nili press meet long la solam theni gelo athe okhilgogoi ke non le kiwang mi gali okhilogoi ke ili tumalong jakasa movement ahut ke alangli ke mane kisa alangke krikhok mukti sidobomlo lape hola so hut karbia risoi jangatum kache song la so jakong pen state government atum central government atum talks nangke hang lapuson dolo hala so talks nangke hang ahut pachun detna pusi assam long opposition do anatum state pilong le pusi letar kipi hala sohut alangli ta inutlo pusipo la solong dak nitum ta reaction do sohut CPIML pen ta pidet po joine nitum reaction do athe hola sur ni CPIML long sido reaction dut lo ni hala so lam ben sipini ni la so angdeng gi claim lasi hala dak okhil gogoi ke dak wang po Karbi Angbong autonomous state alam Karbi aphan support tangte ilitum karjunai ke alangli Assam Assembly along alangli comment tune je autonomous state pinangji po along alangli kaningje dun doloma lake nangli tumta arjulong le lapen ningje je lanjot kali kaprek alam da ningje je autonomous state alam ge lage papipi galam lo ako isi dolang okhil gogoi da kaningje ke PGR lapen VGR alam alangli touch pon VGR ke lata konania Bangali sangali sipu tamane study away okhilogoi phani tum expectation ke study the obon pusitin tala somunit study away athe pipot ma Ladakh langkai long ka eviction ahut langkai long state government pen Karbi Anglong autonomous council atum chilang pen government pen laso ka eviction ahut ke okhil gogoi ke Karbi Anglong atum phan ka eviction tum phan dhomki sinang pidun nang tumhala so statement lang de chinilo lasi Ladakh kiwang epilo ilitum ning sibet ki do phan alangli lahe nang kaning jidun tap phan lapen isi kaning je dola alangli kaning je do thula alangli ke Karbi Anglong autonomous council ke ilitum CM Dr. Himanta Biswa Sharma sir aphan chief minister aphan alangli ke ATM busipu lasi ilitum alang phan okhil gogoi phan karju okhil gogoi Karbi Anglong arat aphan kopipilo kira chingsap tha lapen chief minister Karbi Anglong aphan nang kirap ke thenai pulo tangte non pini pinanga natum lahai okhil gogoi atum lahai lurin juti tum ke matha pipolo non ke aprang ilitum Himanta Biswa Sharma chief minister ave aprang Torun Gogoi ale lang nang he Torun Gogoi botai ko anlo Karbi Anglong kiwang Torun Gogoi botai ko anlo Karbi Anglong kiwang lapen Torun Gogoi Karbi Anglong aphan lason chingwai sarpen botai ko anlo kihang lapen aprang chief minister da dolo ilitum alangli tum aphan ka chingwai damje aphan appointment anda long ni appointment ki long je aphan achiklo Sita pini ke ilituma farman aphan CM aphan kanghon mane malo Karbi Anglong arat aphan si kanghon
CM aphan alangli ason along kachi pon mane Karbi Anglong arat aphan kanghon laso Karbi Anglong arat aphan kanghon a result dai tum theklong dak development aphan pinijong si national level football pathulong pulo tangte pini kasa stadium ason pulo tangte labangke pini I league ta dak sigi pathu all India a team ta dak si pathulo pulote la ke ili tum han kanghon men sigilo non towar ke ili tum la hinsab lo pulo tangte la ke ili tum aprang undeveloped होता है तुम थेगलोंग नॉन डेवलप होता है तुम थेगलोंग लो नॉन फोर लाइन पेन चटकली कपरे अतवारटा बा दिफुआ टाउन ले तुम का डेवलप अलाम ले चितान पुनन तारा लांसो अलाम का डेवलप अलाम ले चितान पुनन सितामी इली तुम फान कांग नांकांग हन लासो अपुथा का बांके इली तुम चिथेगलोंग लो सिता ओखिल गोगोय बो बांके इली तुम फान पिलो दांगा पिके वांग पो लदाक डिवाइड सिनां कुरी लासो जि थेगलोंग च लासो पसी इली तुम बांके किपु lapen isi alang litum kaning je do je pening APHLC foundation di nang litum media tumke kaiki along ta dunlo chuning abang simuni kyong ma pening bang simuni do ong lapen lanon ke do di ma fil along bangkwan lo ke jang nang litum ta chini mati te latuma bang si afuga gorom lo chuning ke muni do adhek tunge chuning pota ablut do thulang le pangbar tha chuning lapen pening tamane laso putha ke non laso ningkani sek angbo mabangke APHLC along हजार amunit ke BJP along nang march tanglo हजार amunit nang march tanglo हजार athi pipot ma bangke latum kaning je dumati re-election doji re-election ne avidet lo latum kaning je ason tin ta ke pacho beyalam lasi latuma banga chu aprang pen non bat ki kom aru kom bola tumalong athe people lo rat atumalong nitum chini paka latuma bangke autonomous state alam ta ukhilo goi se kaningi tika alang tum a leaders atum alang tum along kido a leaders atum autonomous state alam a agenda alang litum long ave mohet a press meet long da theklong sersing bang mathalo nitum autonomous state alam do yo do pumala pu mobile chilang ma ji theklong le det he ang tum theklong ma dilata lasi on the spot media thing no mata ka chong thui la tum ke pacho bayalam hala lata itum ame ka thing no long si thek long lo lasi lancho takali lang latum 7 foundation de long ke latum long ke wang atum hala diuri bangta nangli tum chini da growth center long ilitum tokso padolo APS 6 schedule implementation committee pu pense ke hang APHLC putakali 6 schedule implementation committee tum pen hang lo fula dak deuri kaning je pilo nangli tum ta ningdo deuri kaning je ke ili tum hanang putikang pilo nang tum ke council ta chari thek thepo nang tum ke council ta chari thek thepot nang tum ke hemprek ke guson lo amining ke nangli tum buji thala tamane ultimately tum phan bangke chibong sai nang po sita hemprek ke nang tum chari thek thela lasini tum pulo 6 schedule ke ladak ke nanglong lok pen 17 department men 30 department kwana jak dingma MOU huri tum ko PP se power ke wan mai tum pakka chini aposi ili tum laso 6 schedule phan ke upgrade nang po so 6 schedule phaja kong pathe nai pulote laso teng pensi tum ke 244A nang po puke ningkan thongke ra pho pare lo tum ki lasi non itum ki pu bangke autonomous state si nang pu bang ladak ta mane pilo kursing ganing je ke 6 schedule ke chomi hormu ma 6 schedule ke chomi hormu kalima kalang mak bangke la an ke muni tumhan training pinang nelo non ke la ke chini mane la 6 schedule aputhak chini paka bensi ili tum ke hemprek autonomous state nang pu non la sofan jakong pathe nang pu puke lage ili tum kaning je lap alam lo lake lasi lahe amu ke bangvi alam pen lapen isi alang li putudulang kursing bang kaning ye do KSA unification adak ridak pitikang kedet po KSA unification ridak pikang kedet kali lo hodak ridak pi bang lo KSA unification ban masih kroi krip bang domati sita elitum pulo political interference dotik ke KSA ban ke un elo KSA ang bong along kaching wai non mani KSA tum ban ke pangruma men pen nani amuni tum rai bu bangke KSA fan respect ke pipelo lage
lapen non atum aphan problem piri non a president secretary amuk kido tumle adu kalilo ha ke cheng bena poda so ang thun do kok posi pini la sona victim man lo sita latum kesi tum anu tin atum ta khei long ri aphan si kar jab langke akai no pan kali langke lasi latum aphan aning pache don aning paching sam latum aphan lam jok dun de pin pen latum angbo aning ching sam lote kese pinap nole pinap dik ar nisi ilitum isi amrela long ban lake nining hof do nilaso confidence do sita political party atum non het jong sumit claim det lo malo pu bang do langke di lasi lahe alam pen bangke political interference avidet po mo pajo isi one sided do po kese unification ge tum aman ate apeng be tum theklong po lahe lo karbi society atum akama thane bangke lapen ili tumalong MLA tum bang pri do kokta MLA atum autonomous state alam ninge dun diret to tamane la tunga mithang claim alam si chi theklong chol hai alang tum ke autonomous state alam the bangke non anda chief minister anda memorandum pidam theklong le non anda prime minister han memorandum pidam theklong le latuma agenda long masi autonomous state alam thiawe sita ili tum mane dorsing rong hang Haurahat MLA kaning jedun alam ke assembly dong taning jedun lomati non recently Omar Singh Tiso sar ke alangli initiative pensi that Karbing Long Autonomous Council a chief CM sar kapin khat ateng pensi alangli bangke non 125th amendment ki pa doji apha 125th amendment ki pa dolote ladak kopia jakong doji ma bangke alangli initiative pensi non ke claim lo hala so achievement jong si wang jui pulote labang ke isi a historic isi kiman ke thetan ke chunpon ang deng lo te lason ang deng long te ke claim dulu man te latu ma vi mati lasi study dun chat tha polam study dun chat lo pulote komat ko pisi ki claim ma alama bangke waidak pen long po la pen la hai non ako isi alam latum kaning jedo BJP long ki do tum an ke bongo sena pe labang mute lage kursing riho buta pu bolavan lage riho a language lo lage sita karbitum ke BJP long ki do akarbitum ke pilion si CM alangli ke claim pon isi chilar phun lage komar lo lage karbisi claim lo jong si karbitum jong si ke claim a joine CM Dr. Tuliram Rohang sar ke claim a joine si MLA asit pe isi ban derlo Ako non jong si autonomous state chunji pulo tengte Dr. Tuliram Rohang a leadership pensi chunpo athe bipod ma state long punon central long punon difu punon non si don klang a government long sido lapen non banke kadu kaveta negotiation long sido kaching sai long sido kaching sai la so expectation la so kang hong do lasi ladak banke ilitum kichundunji angring do lasi non banke kapre ke pa thedam pen kapre alam lapen isi do thulang la tumi pu ration card ta job card ta mane BJP aphansi chipi chot charju tha rong itum ta dam mati hadak mat a party bansi itum kilang la Arunadoya ke pita ma party bansi lang la job card ke pita ma party bansi lang la ration card adon tin jong si sanglong pulote komat phansi kilang la lage alangli mithanga bang ke hoitu ration card ki long du nai ke lidata hai middle class family pini lason do kokta hai amase alangli mithang long le deta hai pregalam lo baat ko mani inut bahini etum ration card ko pini voter ID ki chok Aadhaar card ki chok che ko pini correction je amen pen kilong le do kokta hai sita laso metar bangke lake party lang le pin bensi kadu goi panda pachetang lasi lapuson angkur kavi alam lapuson mane kaningje thap lapuson rat afan ka confuse bangke rat afan latum adai johang nei athe bipod ma ili tumalong non bangke langdam elo pulo tangte non ki claim ponai dopiglang aposi ili tum ajada hin sitame rat atum ke nonta itum phanang chulang prong do lasi hemprek punon dak kaching thura sai punon dak sagori bakuri ben chenglok punon itum ki claim ponai asai do lang posi non chugi damtang latum APHLC tum chuninga a foundation di pen penenga foundation di muniki komben la so apuka gorom ben mangke ile tum lan arjudun onang ni pusi nilihin ben pachini kang tunglo lasi